O Apha Kaitor. Hallelujah, Prabhu. Hallelujah, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai khorok berao bini hamya hamthung. Prabhu, ani yakung romya, nini yakung se romya. Subrai, nwng bono khoma khai di. Kemini sabo tabis da tong, nini wngma khuloknai. Khulok bai di abo, tabis rok jara je tong kha khe. Nini chanduk rok, ako rok tong kha khe, joto nini khiti. Ha? Hallelujah, Subrai. Hallelujah, amen. Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai bini khorogo yak berao Prabhu. Nwng chuba di. Bini pathor, Apha Kaitor, nwng bwskango je sokogwi rwma hai, Apha Kaitor, obo hai kheno nini yakung yaphango phaio, o pathor koknani bagwi. Nazareth Jisuni mung bai Apha Kaitor thani swi. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai khorok berao Prabhu. Twi rwdi, nwng kono twi rwi tongdi ano. Hallelujah, Prabhu. Hallelujah. Ha? Hallelujah, Apha Kaitor. Hallelujah, Subrai. Ni hamya hamthung. Hallelujah. Hallelujah, Subrai. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai. O bini yak samani jora jora phano tini no proman rwdi, Apha Kaitor. Nini chuknohani bwtwi phuljak. Hallelujah, Apha Kaitor. Khorok berao bini hamya hamthung. Bai, bai, oro. Yakung le, kunung le ya. Aswk tong sugo. Belai khe hamya no Kaitor swnam. Hallelujah, Apha Kaitor. Hallelujah. Amen. Nini yak bai swnam. Yakung. Yakung, yakung. Hallelujah, amen. Hallelujah, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai nini yak bai swnamwi Apha Kaitor. Prabhu, bini khorogo yak berao bini hamya hamthung. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai khorok berao Apha Kaitor, bo totra kok maya. Hallelujah. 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 Bini totra o je dongso khai tongnai o mwtai hamya. Nazareth Jisuni mung bai. Nwng twma mwtai khulum? Norok bo mwtaino mani? Bo mwtaino mani. Baba Ishwar no. Baba Ishwar no. No, no. Nwng ba, nini Baba Ishwar no nwng mani, nini Baba Ishwar ni bumung tamo? Thik khe sadi. Tamni pokno sa? Hallelujah, Apha Kaitor. Hallelujah, Subrai. Je mwtaino nwng khulumwi tongo, o mwtai se nono khai tongo nono. Nini totra romwi tongo bo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai bini totrano Nazareth Jisuni mung bai mungsa khlai maya tei nwng chuba di. Hallelujah, Prabhu. Bini hamya hamthung hwnwi Nazareth Jisuni mung bai Apha Kaitorni thani swi sano. Nwng ta uansuk sidi. Nini mwtai se nono khai tongo hwnkhe nwng ta uansuk di. Sabo kubui. Nini mwtai se nono khai tongnai tabuk. Nwng bo mwtaino khulumma, mwtaino khai nono tabuk. Hallelujah, Subrai. Hallelujah, amen. Pha, Sajla tei Phola Kwthar. Nini kaisa Kaitor. Masala, masala. Bajari. Hai, hai, ke yakung jai mirila. Himdi yang, himdi. Hallelujah. Tori, tori. Himdi, yak ei jangiri de. Hallelujah. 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 Gurok tei phai. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. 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 Amen. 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 Nini jaga asuk sini. Khorok bero Subrai. Bo bwsa manphuru ni simi. Bini yakung yak maya. Tini nini haya kwtharo. Nini yakung yakungo phaiwi. Bo tini susto khe himwi mankha. Nwng swnamani bagwi hambai Subrai. Hallelujah, Pha Kaitor.